Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Phon-phon that, sigohlom tagrak langkah, marilah dilée tagrak lidah tapujoe Po teuh Allah Subhanahu Taala. Nyang toh oleh Allah nyang ka geucurahkan nikmat dan rahmat-Nya keupada geutanyoe, seuhingga tanyoe dapat tahadiri nibak dayah nyang mulia raya nyoe. Dan Allah geujok cit lom nikmat keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe. Dan di sampéng nyan geujok lom nikmat iman ngon nikmat Islam. Meuseu takheun, seudeutik pun geutarek nikmat iman ngon nikmat Islam lé Allah, niscaya tanyoe ka teujeureumus lam kawöm-kawöm ureuëng kafé. Dan deungon na nya nikmat iman ngon nikmat Islam geujok lé Allah, maka tapeucayalah lé tanyoe sampai uroe nyoe bahwa Allah nyan beutôi-beutôi na, bahwa Rasul Allah nyan keunyan utosan Allah, dan kitab-kitab nyang ka geupeutrön lé Allah, dan mandum-mandum makhluk ciptaan nyang ka geuciptaan sampai nyoe. Di likot nibak nyan hana tuwoe cit, seulaweuet beuiréng saleuem tanyoe sanjongkan keupada pang ulée alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka beususah payah neupeujuangkan agama Allah dan nyang ka beususah payah geuputa pola pikir manusia dari alam jahiliyah geuba keu alam Islamiah, dari alam seupôt buta geuba dalam alam nyang peunoh deungon cahya. Dan seulaweuet beuiréng saleuem hana tuwoe cit keupada keuluwarga dan para sahabat beliau nyang ka rela geubantu beliau tanpa geulakée seupeursen pun upah geubantu beliau, bahkan rela geutinggai aneuëk jeuet keu yatim, geutinggai peurumoh jeuet keu janda, deumi meuneugakkan agama Allah di ateueh rhueng bumoe nyoe. Tapi sayang beureubeue sayang, peujuangan Rasulullah, keuluwarga dan para sahabat nyan ka sia-sia takalon nibak uroe nyang beubahgia. Bahkan peujuangan Nabi hana meuyum lé bak geutanyoe nibak uroe nyang beubahgia nyoe. Nyang pakék luweue, pakék luweue ju inong terutama, dan nyang agam luweue puntông ka gét that, ka gét that tren inong, geuék honda, geubalap-balap, kadang geupot di angén deuh peue-peue nyang na. Kon malée, tapi malah teukem meurasa bangga. Dan kata seulaweuet beuiréng saleuem hana tuwoe cit tanyoe kirimkan keupada ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, serta ulama muktabar nyang na di sidroe sapat teuk di umu donya nyoe, nyang ka geulôh tanyoe nibak uroe nyang ka beubahgia nyoe. Kata-kata keutakziman ngon ikraman lôn tuan, nyang lôn muliakan Abon seulaku pimpinan Dayah Babul Ulum ma'a keuluwarga, dan nyang lôn muliakan dewan gurée, baik uroe ataupun malam, nyang ka tem geuboh watée geupeurunoe keu kamoe, dan nyang lôn muliakan dewan juri, nyang ka geunilai kamoe dari malam nyoe sampai malam singoh. Dan nyang kamoe muliakan ayah-ayah, abang-abang, mak, akak nyang dirahmati oleh Allah. Teurimong geunaséh lôn ucapkan bak Teungku Protokol nyang ka lheueh neuhôi nama baik saya guna untuk mengupaskan satu acara pidato nyang berjudul Keutamaan Menuntut Ilmu. Kaum muslimin rahimakumullah. Sebagaimana nyang ka tateupeue lé geutanyoe, ileumèe sangat peunteng bagi geutanyoe. Ileumèe sangat peunteng dalam hidup geutanyoe. Seandai meunyoe hana ileumèe, tanyoe hana tateupeue peue nyang haleue, peue nyang hareuem, nyang toh ata lok, nyang toh ata gob. Dan deungon na lom ileumèe, udeb tanyoe bahagia, baik akhirat maupun dunia. Lagèe toh nyang ka geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada akhiraha fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Barang sigasoe nyang nak su udeb di dunia bahagia, maka harus na ileumèe. Dan barang sigasoe nyang nak su udeb di akhirat bahagia, maka harus na ileumèe. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Dan barang sigasoe nyang nak su udeb dunia dan akhirat bahagia, hendaklah bagi gobnyan memiliki ilmu. Nyan ban mak meutuwah ayah nyang berbahagia. Udeb tanyoe lam donya nyoe peureulèe ileumèe, supaya mangat bahagia dunia akhirat. Kon udeb dunia nyoe udeb keu galak mantong, toh pajoh éh. Meunyoe tujuan tanyoe udeb lam donya nyoe toh pajoh éh, maka tanyoe ka saban lagèe binatang-binatang nyang ka geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Binatang hana jiôh dari nyan, buet gobnyan cuma pajoh, malam teungeut pajan toh. Deungon nyan kheueh tanyoe bèk tapeusaban-saban droe ngon binatang. Ka tateupeue binatang buet jih toh éh pajoh, bèk tapeusaban-saban. Beudôh geutanyoe tamita ileumèe. Meunyoe jameun oke lah. Kadang Aceh Selatan tok saboh dayah di Darussalam. Tapi jinoe hana peue tahireuen lé. Ék tajok Darussalam, tajok teumpat Babul Ulum. Meunyoe hana Darul Huda Sawang Dua. Meunyoe hana cit ék geujok, geujok lam teungku lam gampông. Karena hana ban saboh sawang nyoe hana meuteungku lam gampông. Maka oleh sebab nyan mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, meunyoe na aneuk di rumoh bèk geuprom, beda ngon boh mamplam. Boh mamplam meunyoe taprom item masak, aneuk meunyoe taprom bangai. Kon meutamah jago, meutamah bangai. Lheueh nyan meunyoe lewat dan taprom jikeupancuri kadang ada ata gob ata droe bak hana beuileumèe. Nyang peumalèe ureueng tuha nyang keu gobnyan. Maka tanyoe mak ayah nyang berbahagia, lheueh tameuaneuk tajok peundidikan aneuk supaya bèk meumalèe tanyoe nibak uroe nyang berbahagia. Kaum muslimin rahimakumullah. Meununtut ileumèe na kheueh salah saboh keuwajéban bagi geutanyoe umat muslim. Lagèe toh nyang ka geukheun lé Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat." Tuntut ileumèe nyoe na kheueh salah saboh keuwajéban bagi geutanyoe ureueng Islam, ureueng muslimin dan muslimat. Tuntut ileumèe nyoe beuna tateupeue hai mak ngon ayah, inong agam nyang nan jih Islam muslim wajéb mita ileumèe. Dan hana geupandang u tuha. Beda lagèe jameun jinoe ureueng tuha geupeugah bak aneuk, "Aneuk, gata mantong muda, gata mita mantong gata ileumèe, kamoe ka tuha hana mungken lé." Hana jeuet tajok saboh alasan demi meununtut ileumèe usia nyan hai mak meutuwah. Lagèe kheun Nabi, "Tuntutlah ileumèe dari ayunan sampai liang lahat." Dari ayunan geutuntut lé Nabi sampai liang lahat. Berarti dari ban lahé taboh taseulam sampai maté. Geupeugah lé Nabi taboh tamita ileumèe. Dan deungon na ileumèe lom, deurajat tanyoe geutambah lé Allah, sebagaimana nyang ka geufirmankan lé Allah dalam Al-Qur'an, surat Al-Mujadalah ayat 11 nyang beubunyi, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin." Allah mengangkat ureueng-ureueng nyang meuileumèe di antara kamu dan ureueng nyang na iman, geutambah beberapa deurajat. Maka bèk buoh-buoh neumita ileumèe hai ureueng chik meutuwah, sabab deungon na nyan ileumèe, deurajat tanyoe geutambah lé Allah Subhanahu Taala. Kaum muslimin rahimakumullah. Dari pidato singkat lôn tuan, dapat tacok padum boh keusimpulan. Nyang phôn-phôn that, meununtut ileumèe nakeuh salah saboh keuwajiban bagi geutanyoe umat Islam. Dan nyang keudua, nafsu udép bahagia dunia dan akhirat, maka geutanyoe harôh na ileumèe. Maka tamita ileumèe bak teumpat-teumpat nyang toe meunyoe han ék bak jiôh. Dan nyang keulhèe, deungon na nyan ileumèe, deurajat tanyoe geutambah lé Allah. Maka deungon nyan bèk beu-o-beu-o tamita ileumèe. Lagèe kheun teungku kheun, yoh mantong na uroe ija ta-adèe, yoh mantong na gurèe ileumèe tamita. Mungkin hanya nyoe nyang dapat lôn sampaikan, leubèh dan kureueng, kureueng dan leubèh lôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adapun peserta yang barusan meninggalkan pentas tadi atas nama Teungku Ahmad Tahir, berasal dari Desa Mutiara.